E le tua pea le vi inga ma le whaafitai i le nei tū la fiafi ua mwhai o na tātou au lia mai le Sapati pa ia o le atua a fiafi o le asfarai le aso sfultasi o se tema ona vi ia leo le atua i le malosi mwhai o na fōa i mai i le atua e le ngata i le au whaingaruenga le atua ia ai so se tasi lava o lo mai moa whaafonga mai i le nei a fiafi Sapati o le atua e vi ia le atua o te Faafeiloaiga o Talosaga i le sunga i le taitai au au nga luenga sunga pasta wili papu ma le faletua i atiana Talosaga fo i le au official committee au au mai se sunga i faafeagaiga o lo o ngā lulue i lea ekalesia ma lea ekalesia le ngata i lea o e mautofi o te Talosaga foi i e o lo o whaafonga mai i le nei a fiafi ia e ala i le Faafeiloaiga Sapati ia vi ia le atua o le a mataina le sauninga i le vi inga ua saunia.
au saunia le talo. Lo mātou ta mai o le langi. E vi ia lava o elu mātou o tua le ne iafiafi o lo Sapati. Tu lai lau au nai whaleoina lo finangalo. I le ne iafiafi o le atu ia te oe. Ia mafuta mai le nganga o lau fio na tia le tangata vai ma le whātawa. A ia e whaongaina lo ni tangata. A wale kiri vai na o lo finangalo. Ina ia mwhai o na tāpena masauni ai so se tasi. A wawai whai tutoa o elo mātou o tua. Ia vi ia oe whaavavau lava. Amen. O te talitonu le nei fiafi. O le Sapati o le atua. E le ngata o le Sapati o le maa Faamanatu. Faamanatu ina ai le ngaluenga foa le atua. Ai o le Sapati o le whailonga e iloa i le atua o na tangata. Peita, e iai le mea ua tupu. Ua amata o na le tāua le tangata, le awhionga le atua. Ua amata o na le talitonuina le tangata, le awhionga le atua. Ai, i la fiafi nei la tātou vava iai. I le whamtalanga le apostolo Upolu. I le tusi o Kolose lo na mata upu mua. Fai upu e luas fulmalfa, mal fai upu e luas fulmalima. Fa solo ia ilalo. Ai, o le mau au tu o le fiau. I le afiafil nei. Mal fai upu e luas fulmalima. Fai mau au tu. Ua whaia u au na iai. E tusa ma le sauninga le atua. Ua tuuina mai ia te au mo o tou. Ina ia matua fola ina le afionga le atua. Toi whafonga. Whamaila apostolo. Ua whaia u au na iai. E tusa male sauninga po o le tō finga le atua ua tuuina mai ia te au mo o tō so o lore o le mauwhai mai ina ia matua fola ina le afionga le atua mai leo le au tū o le whiau le fiafine ia matua fola ina le afionga le atua. Aisea ai matua fola i le afionga le atua. E iloa le leia le apostolo Paulo. E iai mea o le atutupu. E iai tangata. Ua le talitonu i le afionga le atua. E le ngata ina le talitonu tangata i le afionga le atua. Ai talofa. E iai tangata ua le talitonu le tu la fono le atua. Ai se ai le talitonu e tangata le tu la fono. A le tua. E le o tu la fono uma. Ai o le Sapati o le atua. O loo mana o tangata i whaalia o ngainga. O le mele whai mai ei le apostolo. Ua whai au ma au na ia i e tusa ma le sauninga po o le tō finga le atua ua tuuina mai ia tia. Ea, ina ia matua fola le tala le leia le atua. Pe fola le afionga le atua. Woe le afiafil nei. O le whanaunga le whailaunga le afiafil nei.
A o tato iai taimi whai ua le nei paneta. Ia matua fola fola le i le afiafine. Mai kolo se mua whai upe rua sumat wha. O te oli nei I mea o te tinga ai ona o tau. O te wha atoa foi I lo tino o mea ua totoe I pua ngā o kiriso, ona o lona tino o le ekalesia. O le fisili. Whai mai o le tino kiriso, o ai le tino kiriso, o le ekalesia. O a mea ua totoe mai le tino kiriso, tali, o le ngaluenga le ekalesia, e tatau na whai. O a ngaluenga le ekalesia e tatau na whai, vaenga mua, e tatau na tāla I atu. E tatau na tāla I atu. Lea e whaamamafa le apostolo Upolu, e ao ona matua fola le tala le lei. E ao ona matua tāla I atu le tala le leia le atua. Tāla I atu. Dio whai mai Yesu I ona soo I oi whainu umalawa maso. Tāla I atu. O lea ua tātou iai I le ma ale o le soifuanga o lea ua tātou iai nei taimi. Ai sea. O whaamai tutupu mai. Ai ao ona whai mai da fionga le atua. Tāla I. Ai nisi ua whewhewe o e tāla. Ai o le mele ua au mai le apostolo Paulo. E matua fola le fionga le atua. Lua. Moli mawatu. Tātou e ao na tātou moli mawatu. Le alofa o le atua. E ao na tātou moli mawatu tangata le Sapati o le atua. O no aso inga lue ai. A o le aso fitu o le Sapati a Yehova le atua. Lona tonu. Tautua. So stangata e avea mua. So stangata I to tonu o sona ainga e fia avea mamatai o le ainga. Tautua. Avea mataudelea. Woe. E ia le tautua na tautua I Yesu I lon tamaha. O le ale tautua Yesu na tautua I lon tamaha. Na maliu whaalava au Yesu I lungo le sātau. Na malingi lo na toto. O Yesu na tautua toto. Woe le afiafil nei. Ia matua fola le tala le lei. Aua ne ia vea meo le soifuanga le nei. E tau fia ai le tala inga o le tala le lei. Aua ne ia vea meo le soifuanga le nei. E tau fia ai le tala inga o le tala le lei. Ai ao na tala I atu. Mori mau atu. Tautua I ngā ruenga le atua. Ao maua le ola malosi. Tātou te au nei le atua. Matua fola le tala le lei. I le suafo Yesu. Amen. Lo mātou ta mai o le langi. Vi ia oelo mātou atua. Whaaftai le nei a fiafi. Lo Sapati. Ua mātou wauria lo Sapati. Whaupopo yaso lo mātou. Ola whaaftai fo I lau fionga. Whaapea na e awa o mai a te mātou. Ia I le manuia I lungo lau whanau. Whaamanuia teitai iau au. Se ia o lava I se tamaititi. Whaamanuia fo I e o lo mai moa. Whaafonga mai le nei a fiafi. Suafa Yesu. Amen.